ni daw dam the, thingbut ze khat the. Dai na, dai na, kumna bureaucrats tu kum ka. Kandih ta kum siam na. Ni kanei CM, CM da IC, kami tuang khat loan sw dik cho. Phone number kha. Loan sw rap pinai te ai phone sw na. Sin tu sin ta ke sai pau reply sw tu. Ngra mi bureaucrat tuai, kum lam ka sw nung khe na. CM tu sani liang bam tuang the ai ni sa lo. Education office kai ti dong, director ta kachu khang ani ma. Ani ni rui bam tuang the ni. Bureaucrats ta Manipur khang kachu si tu kum ni nai na. Nangniw kani kum nangniw zan. Ya, sai youth sw bammei guay ni. Sai ni how lou na kum sai na dra dra kum pri na ngai ngai na. IAS officer sw ta tuang ni lam tuang ni sw ta ra ti khou mak la. Thay sin thay mak muang. Ni sw tau kachu mak muang. How ni mi zan. Manipur tuang ta na mak the. Nangniw khan tau. Local institution, church, pastor ganv se thu katuang travelling expenses sw than na kummei dau nai. Pastor ni dungc kummei ni. Katuang expenditure ta singlu dau tu tiilou tuang the pi guang han na ra, audit sw ra. Hei thau khou zu pei the hei chak chak tu the zu lian the tu thay. Church se bap khou ngai the. Ni. Church se bap khou ngai the. Kai kan kung rin na tuang na ni khat sin sa patai ma. Nai na pei nai ka tuang di doi. Ani tuang church tu ya. Zauc siang tu tuang ni le. Ari sa ni zauc siang tu lo. Na nungai na village authority ni zauc tu di tho. NREGS hei ta gay na, kakai sana cham cham, noi na chairman sw tau, sw kari na tau, dap na, loi de. Kumna na, mei thei mei ri kam mei si kani ni chu the thai na, na de, bu kale dang kare ram kare ni. Tai ni pu khat tuang pi ai na ra na. Som pung khou, som pung tu mei nai khou. Youth tuang gay. Mai ni. Som pung khou kan zau zau ni wi. Kai khat khou tai ni pu khat kha service tu kathan chek chek ni gay ni na zau zau zang, zau zang, zau zang, zau zang ni. Retire sw ni khou zang na tu zau zau kai tu kai si si. Si. Zau kamei tu katuang tulou rui zau zang ngam, zang ngam tu kai khat si kasiam kha na tu last retire sw tu. Zau zuan ni kai tu tiang kum pau na kap tu ni thei ni ka zau zuan ban. Atuang sian guay ni kai tu lou bam ni ni. Kap tu ni thei ni nai tu ta. Selo tu, ani rong ni nunc tan tan na the. Zing tu, pu pu le guay, tai ni nunc tu advocate kai tiang pau na kap tu zai ni. Kaba khat ma case su, case su, case su na ni. Ante advocate kanei tu lung sam tu na na case loi sin nung ni de. Ni rim rim na bai, sin de ai ko, ta ra mi zai advocate guay ko. Ani guay kai kat bam no, NREGS sian ko mi si. Nang ni zau sian ko. Underground guay. K nunc guay, I nunc guay, Q nunc guay, zau sian ko. Kumna gay chu ta. Mei lung khou sian lat tu kummei thiak ram thiak guay nang ni zau, ni na zau. Mei tei nangniw tuang ganv khou ni kahaw ta di ha. Chum makmei guay, chum mei ti tiklai tu sa ti nangniw tu kum sw ni. You have to think hard. Civil society nunc. Ruangmei nunc tu the. Hei ne, nai na nai ma. Zeliangrong tu ti, Pau ti, Union tu. Ruangmei khou ni pat ti RNYO le kanei twmei ya, ti cham nu mak thau da ni Ruangmei nunc mei ya. Kham sing kari phan pa. Zeliangrong mei lam tu ra, kum tu thau sa da ne Ruangmei nunc. Ruangmei lam tu ra, kum tu thau sa Ruangmei nunc. Silon Joint Tribe Union tuang lam tuang sw lagi twmei lung puna hei, tan puna mak kummei lung puna lei kai. Kanse rui na, go to hill nu mei tu, kanse rui na, go to hill nu tu. Ruangmei nunc guay ta how dai ni. Social media khou bam guay ta. You have to think hard. You nunc guay. Nangniw aniu thau, mei bam la thau. Guang ariu daimei nunc nangniw the kummei tuang situation tu guang face na ni ga. Kazang tu future is yours. Hei nunc guay tei katow karang kasi lou makmei ganv khou mei tuang bau ra guay tei nangniw guang pu in her. Kan chuimei kakhat lou thu hei de ai na. Salou nimei thu hei tu hei nimei ni tu ni tu na. Tum de ni. Atuang tum na kalai na kum tum se. Among the issues we talk about, dui zan nai ta dai, justice nai bo, human rights kum dai, HIV AIDS kum dai, climate change nam, sustainable development, globalization hei ta kum sw kum tuang, democracy tu kum ta, child soldiers, insurgency tuang kum ta, migration tu kum bo, gender tu kum bo. Patik sik, sik ko nai ya. Ni, hei tuang guay hei nangniw than chuina kakhat lou. Aniu hei tuang ni guay tabui tun bam, tabui status khou bam na, hei tuang issue guay. Ni, kakhat lou e na. Tau dui zan na, mang ni issue hei bam kan e, sa kumna, 1 month, India khou, 1 month delay sw, na ru seng kei tina. Na climate hei change sw sw tina sw de la. Kummei ganv khou, nabun lingdung khou tei lingdung mak tau ni. Ni khou tabui tuang sw bam tu tau sa ngam mak khe. Dui zan ni tuang hei Manipur khou hei, nangniw observe sw bam ni sw bam ni. Ni, rainy season khou ni khou, dui kuak kai dui sin ni Manipur ha. If you go to hills ni, once dry season starts, no water. Dui zan ni ka sw bam ni. Issue dai ni ya, ya. Aniu ni taanv tu karam bam e ki, it's very difficult, challenging. Dui zan ni nai tu nai na ni kin khou, tau kumna, bam e gay tu. Nangniw youth nunc kumna khan bam tuang. Education tia thei kumna ta kai bam tuang. Ni tuang education ha. Ai tau na pani lou tei Abdul Kalam ta Kerala mei nunc guay, lam guay ta sw. Interact sw mei, class 7, class 6 mei nunc guay tuang. South India mei na guay na smart, smart mei. Abdul Kalam president ta interaction sw bam di ai tau na pat ni, tau na pat ni. Meic rammei tuang education hei kau si bam e. Aniu tuang education tabui sw bam tuang sw. Sai na tu sa ngam mak khe dai, poverty situation bam bam ni twmei zaeng rui na ni sw bam tuang aniu ram tau sa bam ni lam guay. Corruption khou na, taanv taanv makmei tuang, lam khou na. Aniu hei sian la khang swna, aniu khou rui na sian pai khang sw. Challenge pai na nai de. Kummei ti thu, nangniw kakhan zauc. Dimension key area kan sa youth nunc rui na engage sw nuh ma. Nangniw rui na youth nunc guay rui sw nuh ma. Health sector khou hei. Nurturing the young body, mind and spirit. Ni youth nunc nangniw kan sa engage sw nuh bo. Youth nunc guay, ti hei kapum tigay kha. Ni health, quality health access ni sw ti sw nuh kha. Nangniw rui tabui taanv taanv nuh. Aniu tuang body, mind and spirit ni kathumh hei healthy sw mak ta. Aniu tuang idea hei ni positive sw mak ni. Kabaihmei health sector khou naina bammei, physical health, spiritual health. Zauc tho, khou rui na. Ni, mental health khou. Mei ti tau pandemic guangna bam khou hei nangniw, tabui thiak sw bam tuang, luan ei, corona guang bam khou hei, aniu Ruangmei youth nunc tabui sw bam. Ni, calamities, emergency guang khou aniu tabui sw bam tuang. Sai hei increasing case of diabetes, high BP, kidney failure. Hei tu bam the, nangniw tu bam the khan bam tuang. Khat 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 na khou sa bammei tiki ta, sa kanai de tiki ai quickly run through sw kai tuang the ya. But you think health khou, tau kham nengmei khou sai de diabetes de, high BP, kidney failure ha, recent trend de ya. 10 to 20 years khou gay kummei tuang ni na ya. Aniu ching tuang, ching tuang nap ganv, ching tuang thing bam tuang, ching tuang nap, tuna bammei nunc guay hei, mi tuang hei rau puni na. Dukan tuang thu gaymei nunc guay hei, mi hei ariu gay puni na. Tuna nai lou mei na tei, apam mei khan, mi ni nai lou ni, kum kei khang zeng. Creatinine tei 6.8 ta ni. Na, katuang kidney serious na, tei almost failure de, kanei ni, kidney kanei. Galau di. Aniu thay bam na, mi pau guay na ni, diabetes case hei, nam nam lou sw nai lou na, katham bu di ta. Huge percentage ta pau. Tabui zaeng khou rui cho twmei na ni khat bam dai e. Tu zaeng rui khou rui cho. Mi hei nangniw rui sw lam mak ge tha, nang gay nang ta lung gay lou na rui khou ai the. Health khou. Tau e ai mi ta kum salou ni e, nangniw rui kakhan mei dimension hei tu zaeng rui khou do some research. Nangniw khou scholar nunc nai e khou e. Do some research. Current trends hei last 20 years, last 30 years tau ni trend lai sw lai bam tuang. Ai rui lungsi bammei kasek nai. Superfine, superfine nap rui tuang e. Ai talou lou tui tu ai sa tuang e. Superfine tu gay la rui de. Superfine tu mobile bam zai ta zau. Twna nunc twna na, aniu lat san tei sa ma. Ya, ai lungsi de, superfine tu lou di bo. Aniu thu nap hei staple food ding cho. Staple food timei thu tu gay na. Quantity ta. Meic bung han, kadi ting han ding cho, nap thu. Kanam puan mei, onion, kumei ram khat spice, sam se tu, tu rau ding cho. Superfine hei tu kum ni kasiam tu cho. Thuram ni tan pamei nap cho, nangniw sak da. Punjab le Haryana khou de gay tho. Twna Green Revolution India khou guang rei le ni Punjab khou gay ding cho. Fertilizers, pesticide, weedicide, sinsw lumei chemical guay sinsw tut luna aniu pu khou e. Manipur khou bammei Ruangmei na guay khang de, kasiam ti pat tu te superfine na. Aniu thay la nang de. Mei tuang chemical sinsw na loumei ni na, tini zani hamh e. Preservatives lou na ni. Preservatives lou na ni. Khui mak khang na. Kum timei thu superfine tei kakai guang kagi zauc tei khat sin dai lou. Mei ti aniu tu bam nung di nungai. Nungai na tu bam nung di. Kumlana kasek rui sa e, diabetes ha, pat mak khang superfine tu bam. Swlou, swlou na rio, a sa bam na. Sugar ta digest swmei tu tabui rua. Spleen kummei rui na insulin secrete sw rui na aniu bung khou, ina sugar digest sw khang ra rui na natural tuang aniu tuang internal organs bang tei sugar digest sw tuang. Digestive juice na bang ra rui na parts damclou tina ding cho. Mei tuang parts ta tei sw kasi rei ni tu superfine sw kasi rei ni na ti. Hei ti sw kasi ra mei tang tu guan dai tu tu na nung ni the sw kasi lou ti tang tu. Ni sw kasi rei ni superfine kummei ni na. Internal organs ni sw kasi lou tang ni na si. Kum tina sugar digest sw ngam mak khang ra. Digest sw ngam mak khang tu dai ni tu tu na nung ni the. Tang tu superfine tu kum mana kum de. Amang cho. Khan gay lou. Kumna, meic pum nang gay e, meic pum nang gay e, twmei sa kei tiki, ganv makui kummei, ganv riak kummei, amei ki tei, twmei twmei tu ching khou ganv luak kummei. Khou e, thingwang panu, natural forest rui phangmei. Khang suang gay twmei tei ku bai, khat chi mak khe ti ka. Processed food, Maggi ram ni, ni, numei za guay ti tu gay lou, na nunc ta chip kummei, ni, twmei a, junk food twmei tei tu gay lou, mei diabetes kani bap zau ni ta. Ei, superfine ti kumna thit kei do. Nang ti, creatinine kei na check tu rau, tu sam, five ku tang nei na, nang ti na pi check rau na. Kakhat lou tu ai the. Yu nunc guay ta. Nangniw tuang future khou ni kumna ta nai na guay. Ai, han kei ni ti tuang. Health sector khou tei ni ta, ni. Environment khou. Channeling youth people's commitment to climate justice and sustainability. Nangniw rui engage sw ni tuang area tei a. Environment, natural environment. Conservation tia kei tu na kumna tisw khang. Mi hei nam nam khou awareness sw ni kum sw khang, line khou environment club kummei kasiamhlou lana, aniu engage ni sw ni, ni awareness tina se kasiam khang ni. Kadai swna plants, vegetable, fruits in kumna tina se ma. Khou ruina, aniu rui sinsw kummei chemical tuang pesticide, weedicide tuang impact. Hei guay, tau forest na India rui khat kasiam bammei concept akhat. Plantation, forest regeneration, forest restore. Se kum tuang decade, se lou tuang decade hei UN rui ni decade of ecological restoration, ecosystem restoration tuang decade tau decade de. Ecology tei kumna, ecosystem tei kumna restore sw dat tu, mei tuang tingkum the, mi tuang decade the. Se salana kum nina RNBA rui sw kum ni ha, forest khat khou ta. Aniu khang kage nai ni, lou khang ni important species. Hei khou tabui khang cho important cho kum ni, health khang, nutrition khang, income khang, dui khang important swmei tuang species nunc guay regenerate sw khou forest khang. Forest tu kasi mak laki, income tu ti khang, forest tu kasi mak laki, nutrition ti tan na. Kummei ti tawmei diabetes, BP, kidney, hei zat ti khang ke. Matau design sw bam e. Forest ha restore sw khou, chumna natural khou tei conserve sw rap twmei na hang ma. Aniu tu piak thai, tu gay ni tu piak thai, kabang ching kha ni lou khou tu na si. Agau ha, tu mak tu ga ma ki raisins ti mana sian tan tu, let us plant 10,000. Kum sw khou na. The forest will remain intact. Income tu ti pa tan ni jo. Mei lam ta. Agau tei ni thay kummei padik kum tei ni lo. Agau tei thay ta. Ya. Tingmang tuang raisins khat ni na ya. Jisu ta puay khou incense khat kummei tei agau the. Agau. Agau le, kummei tei maruai tei ya. Nang ta. Mi tui tei ya. Myrrh ni. Agau kazau ya. Khat tei kum na. Muslim mei ni, Catholic mei ni, agau tau na mei tei kum ding cho. Hei tei tingmang tuang raisins ding cho. Raisins tingmang tuang kaning tu. Hei paloumei ta. Hei tei KG khou 120, 140, 160 ni na. Ki aniu tuang mindset ti kum ta. Agau rui kaman kum e, siamna zuan mei kore twmei thay e. Kum tina, rey khou rui thau mei tingmang ta, kilometer 6 tau tan na, hui na setting sina siammei tei, rey khou siammei tei, hei ti tan. Ai pan mak tuang si. Oi. Tingmang khat khou kumna gang e tu, I can plant that plant near my house. Why do I need to go again and again that far? Pan mak tuang si ai de. Sai na mi ai sa ni tu, do that. Aniu hei ning tuang pi. Kum tina mei zat tei kumna, kum ti tu mantri bi kummei, cinnamon kummei. Tau hei huge, aniu khou species nai na tingmang tu. Important species guay ta pa. Chumna na wild forest conserve swmei kum sam tho. Important species guay tei ding kaluai lou tu, that become wealth. Amang cho. Oxygen ni ti, dui ni ti, kaman ni ti, nutrition ni ti swna. You think more on that line. Aniu za rui lamian tan mai ni za the. Ukamei si swmei gay ne, na Satan, Satan. Zu, zu na si sw khang. Government rui kum na ti puan ni puan tu si zu kum tiki ai ra ni ni guay kadai na la te ya. Nangniw sa gay la tu lam o. Nangniw ni kum ti kadai na kum nangniw ni kum na zan. Sinsw zu tu na. Kazaeng tu siu mai ti si. Lau rui liau ni tu. Weedicide kau tu. Ti mak guay thai tu la ni tu. Su de nai na. Liau ra ba. Tiki tau hei Arunachal khou, cancer khou leading sw mak the Arunachal. Cancer khou. Kum gay lou ne, ni cancer hospital khat kasiam tau ti si. Kum tina cho. Kanu kuan tan mei chemical sinsw riu, sinsw riu, kum na sinsw tan ni na te je, kum na cancer na bai pa ti. Tobacco sinswmei kumna. Hei kummei poison sinswmei kumna. Hei guay North East khou cancer gay ni. Assam khou cancer hospital na, cancer, Guwahati cancer hospital gay ni. North East khou cancer gay ni. Aniu hei lat sa khou kati king na ki analyze swna, khat khou rationalize swna, sw bam tuang the ni. Salou ba lam khou, lam khou, sa ni ni sa khou, sw ni ni sw bam ni guay tei kum sw tuang the ni. Ki nangniw youth nunc guay tei kum sw ta tu, hei the. Ni. civic engagement, amplifying youth voices and actions in communities. Nangniw tuang taw sa bammei lam guay khou, nangniw kakhan zauc tho. Tabam na engage sw ni, community khou ni, nangniw tuang puipu daeng kai lana, ritual khou, puizalou rui ki khan ni mak khang, inverter sw ki khan ni mak khang, weedicide kau mak khang, timbang plantation sw khang, nangniw rui karian lana, Ruangmei guay khou karian lana, population sing khang, timbang khat khat ti kum ni kei khou tu kummei karian thau ni tuang, kabam ta ni, how do you engage that? Nangniw platform kasiam lana, oi, leadership kasiam lana, khou rui na lai khou peace nai khang, justice nai khang, nangniw tabui tabui program si lana, dialogue nai lana, awareness raising nai lana, tabui sw ni. Free and fair politics hei kum nangniw promote sw ni. Civic engagement hei pai kage nai se ta. Nagaland mei puna khat, si, aniu men tuang conference khou speaker swmei pu zan di ni, ang ka mei pu zan. Pu rui na video clip khat sw ni ni khou. Ya. Pu rui. Ai pu rui sa bam ta. Mei sa bam ni tei si, Jews mei nunc tuang. Maansei tuang category kathumh nai, kari na idiot twmei tuang. Idiot twmei tu pang sang sik swna, kara nai nang ning, budu pang twna bammei party mei zat ni ta ni, idiot twmei group ni. Kanei group na tribes people, tribes people, tribes people sa ni aniu, tribes people si. Ruangmei zat, Zeliangrongmei zat, kumna ningmei zat, zat, kumna, ai, na lung khou tuang. As human, aniu tuang lung khou tuang, twmei khat si khan kan thay khou tuang si. Ai Ruangmei dai, Zeliangrongmei dai, Kukimei dai, twmei khou ta. Thei, gut khou bam nang lung ni, ai tu khou, mpeyna khou, kumna kariam ra na. Zeliangrongmei pang ni, Ruang pang ni, the bo na ta. Maansei kasiam rei bo. Zeliangrong ram bo, Ruangmei la ai di kam, the tuang ai nang. Ruangmei sw ni sw si, Zeliangrong sw si, sw si. Maansei ti mei, guay rei. Good human being kasiam bo, maansei ta. Mi tang everything will change. Maansei ti di kasiam. Ai tu focus sw. Tribes people, sw bam tuang ni. You cannot think beyond. Aniu zat rui hian aniu khan pat hei. Aniu tuang ni peng, mpeyna lung selfish. Aniu kumna, aniu kumna, aniu kumna, kai ni pat kumna. Kha thay maansei ta zei school sw tha bo, adi de ra. Ni pastor de, ni thay, ni zei school ai sw tha bo, ni maansei ni siam ka. Hui, ni sw tha bo, ni. Hei tuan ni. Maansei kha khang kasiam ngai lungning kha aniu khat si mak. Kari gay na thau tu tu bam de, KFC tu tu kei na tu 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 bam de di. Kataw na guay na siam, tina khai tu sa khat si ti mung sia. Loi e. US mei pui kha. Churachandpur mei na, World Vision tuang sw bam e, sponsor sw. Hei sponsor swmei khou, how zo na. Kei kani, tani khou, ata sponsor swmei plan khou ai tani khou, US ta. Guni, guni na ne, guni na, guni bam na nai, ai ni na na guni dai, nang rui cham na ai na guni dai, guni de, guni de, guni khou. Kata sponsor swmei pui de, guay te rom na, sian tha khou bam khou ni se. Ni, meic rammei khou tu ka se, nkhat kha ni mi chu. Nkhat kha ni sa ni akhou nai na lian, ni kha ni khou ni. What can I do? Tuang ni nang kai. Ai rui na ram khat ta rui ki kan kai kum kha, tu tu tuang ni sin kai ba. Aniu tu liam tu ra. Ram khat kum tu ra, ram khat, mei tu bi dai chu tu. Kumna, taw mei pui sa mei ta si Jews mei nunc ta, third people ta, citizen sw khou sa. Ni, citizen sw bammei nunc guay rui na, taw sa kumna, civic sense nai khou, civic engagement sw khou, lungning dai khou, kanimei lungning khou, kakhat ta zian dai khou, meic guay na kakhat dai khou. good human being sw. Hei guay hei nangniw engage sw khang, serious sw khang. Ni, mei khou sw khang youth leadership hub program twmei sian ni. Just I suggest sw la de, leadership academy, leadership learning center, process akhat nai, youth guay hei kau, kau, kau laki, motivate sw, inspire sw, sw pat kanei twn si. Web, epicenter akhat kumna siam kage nai. Kumna ke tei salou patna na ta ni tuang khou. Continuous process akhat nai. Youth guay ti hei kathau, kathau, kathau lana, hei kummei pri guay hei akhang song sa chui, na, na, niw sa palana, research sw lana, analyze sw lana, youth nunc guay ti sw lana, rong, i alau guay guay, gandai, puri mak pi da khou. Corruption sw bammei nunc, pha bammei, thiak kakhan bammei nunc tei, tina kalai kan tau rui na khui. Twna swlou ni ni hei twmei ram ram hei, youth nunc guay na niw karam na hei si. Ni, employment khou. Council uza kummei le, bai ni service za thu, karam na nang the. Kulou tu laki, kan ta, nung nung mei ta, ta, bai ta. Mi phaan ta, quality, quality, quality education, ti laki, kaniw khang training, opportunity, hei guay, ti la ta ta. Job creator azu nangniw sw nuh. Job creator sw nuh. Entrepreneur, enterprise, entrepreneurs. Tau hei Azim Premji ta thay ni. Azim Premji thay ta. Thay me. Wipro thay, Wipro. Ui. Kum dai ram guay. Wipro ta thay ma ni ai na tu cha. Ni wai kum ram, mobile kum kum chini. Kaza kaza ni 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 do. Ni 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 ta ta ni ko ma ni ni za do. Zin rim ji ni ni do. Ni. Kamei ha India mei development khang kakai tuang family income kari ti kai ni ha 60,000 crore tang na ta. 60,000 crore, 100 crore la, mi da, 60,000 crore tang di na. Aniu India development khang ti mi na sini, 2.6 plus 1.7 ni zu ta. Three, 4.6 plus seven into five, 4.5 ni. 4 crore 50 lakhs bai ti tang di. Aniu India ni na si, Azim Premji kai. Na, development ta. India kum di bam ni na, tena 60,000 crore ta bai ti tang. Mei kummei entrepreneurs ni nangniw khang rui khat sa pra ni no. Ruangmei youth ta tu 90% rui employment ti ni di sini. Do it. Kumna nangniw rui nangniw rana kumna nangniw limit sw bam no. Council uza na kumna ram bam no. Jack Ma kummei ha. There is no wrong to become those people, like those people. Nangniw ni kumna nu mak ge sa khou ai. Ni, do it. Job creator sw tho. Mei ti sw khou sai ti tau sa khou na khou precondition na sai nai te, ti na sw ta. Ni. Essence of sustainable livelihoods. Mei ha, nangniw kasiam gay khang internet khou phu zau, da, engine kummei, nangniw kadat kadat zau, European Youth Forum, mi nunc guay hei, kaniw youth nunc guay ha, Europe mei countries nunc mei kumna, ai tau sa kai ni luan kumna, how do they engage themselves for the future? Kum tina tau, European Youth Forum kaniw active sw sina ta kummei. YMCA, YMCA hei nangniw chu bo. Young Men Christians Association ni, International Youth Organization nai na, YMCA kaniw. Delhi kaniw, ni kaniw, kai kai si si ni. Active sw sina. International Youth nunc guay kaniw sw ta bam ni nunc nai. Global Youth Action Network. Hei hei, India khou ni lots of organization are with them. US khou base ni group e a. Na aniu ni, aniu Ruangmei tuang group akhat. Youth nunc tuang swlou tei, hei nunc guay le lam lam na ki. Kaniw tuang idea, kaniw tuang experience tei nangniw puni lou dat nangniw rana tuang analysis, plan tei ni kumna incorporate sw dat ram dat na kum swlou. Ni, YMA, Young Mizo Association ta, ani nangniw, you can explore what they are doing. Cemetery lam khou kaniw kai tang na sw tang na ni. Tuzang bammei lam khou, drug lam khou, tabui tabui khou, active sw si, YMA hei sw ni. Na khou na bammei kaniw ni sa ni. Na kaniw hei lungnu khou, trustworthy, lungnu khou. Aniu kala ta ai sa rei sa kamei value system ta. Value system pam tei lwmmei samei ni kap liaumei khat si de. Youth akhat khou, mei lat salou na lai khou Rongmei student organization Manipur khou, aniu khang kum taanv lou sa tina kaniw taanv bammei tei sum kan de, suaimei tina lwm buk bum nuh. Mei twmei hei very rare in the society. Sian khou compromise sw bam ni, khat khou na kum de. JAC form sw de, kum bam ni compromise sw bam de, compromise ni sw tan bammei la kum lo. Lwm nuh mak tho. YMA hei lwm nuh makmei na, lwm nuhmei na. Kaniw ni sa khou kan ti chum kummei khat ni. Hei kummei group kage nai de, EYP, European Youth Parliament. International Youth Exchange sw tan. Hei nunc pang ha. Ki, mei tin link ta khou click sw lou. Kanu na, internet nai da. Sa tamei, mei kaneimei tei ai connect sw ni tuang. youthprogressindex.org ni. Just now, now khat. Mei tei, tamei European Youth Forum rui taanv tuang ni na. Every country khou, kaniw index, maansei tuang e kathumh, basic needs, well-being, opportunity. Mei kathumh khou a, Rongmei country ni kathumh ni khou, fulfill sw bo, 1 to 100% tuang a, percent azu sw bo. Maansei tu, opportunity hei zero, basic needs zero mei country sing se nai. Aniu lam sw hei serious na kandihmei tuang country kathumh hei, kathuina ha, survey sw lana, mei kummei report khou siam khou ngammei ni. Rongmei tuang population ta zu zau, thaymei nai bo. Aniu bam khou, aniu Rongmei population zu zau. Ya. Hei, nungmei khat ni ya, hei ba. Nang rammei tu thay da, nang rammei tuang population thay da. Hei kasin thay, bam ni thay o. Last khou nang kai nai lu so. Apui le, apu le. Pa thau ni la ni. Nuh na. Atuang tu pat ta nuh bam ki, mei rui tu khou direct liang la. Nangniw zaeng na zauc tu zauc hei ci. Ina how bo. Khou tei click sw na, click pat ni. Khou tei click sw na. Kum pam ni na. Pam tei khou na, basic needs khou ni ya. Hei rui na well-being, hei rui na opportunity. India mei hei, 66% basic needs guang tang ni ho. Hei rui na, well-being rui na 50%, opportunity 53. Ni, kumna, bai country khou zauc na, Brazil, ai ram ni zauc ti si, zero. Well, basic needs zero. Well-being khou 56, opportunity zero. Country guay tuang nai ni na. Mei tuang link tu tei nangniw share sw na ni. Youth pastor tu tei ai, WhatsApp khou nai tu tei, tu tei nangniw nang zauc le, zauc. Ai rui kham lian khou sa ni pi lo. Mei kumna taw sa kei kummei lam guay ta. Sw nga laki. Arammei youth nunc guay ni. Oh, ni kati ni. Seriously, youth nunc aniu taanv thau lu tho. Seriously. Social change khang na, positive social change khang. Ana committed swmei tuang vision naimei nunc kariu lana, rui na aniu tuang vision ta tei consistency naina follow up sw kan ti. Ni, kumna mei khou sw khou ti thu ai suggest sw nimei ha. Taanc tarou ti thu gay si tuang ni na, ti taanc tarou hei. Nseng rui na, kaka kau sw ta kan the na ni chu kum. Taanc tarou kummei ha, kazanc ni akhang khou thu kahaw ra thu e, taanc tarou tu kummei ha. Association tu kummei, united tu kummei, union tu kummei, zai ni, taanv ni youth club zanc khou ta zi. Mei zanc za ti ni.